Tikulandireni kulikonse kumene mwatsekula wairesi yanu yakanema. Tilandirenso inu amene mukumvera pa wairesi yathu 95.2 mchigawo chakumvuma, 92.8 mchigawo chakumwera, 91.9 mchigawo chapakati, mukasungu 103.2, ndipo ku chigawo chakumpoto 90.8 FM. Ine ndi Brian Banda, kukulandirani mpulogalamu inanso sabata ino ya The Hot Current. Ndisanapitirire kuti nchifukwa chani tili pano, tiwalandire editor in chief wa Times Group. Tikamakamba za Times Group, tikukamba kampani yayikulu. Times Television ndi ina mwa makampani amene ali mu Times Group. Bambo George Kasakula ndi amene ali ndi udindo waukulu pano woona kuti kodi tikuyenda bwanji. Tikulandireni madzulo ano. Tathokoza kwambiri. Nzofunika kwambiri kuti tidzibwera pano, ndipo ndibwereze mawu amene munayankhula sabata yatha kuti ndife okondwa kukhala pano. Kwambiri kwake. We are very excited. Timakondwa, timabwera tikukhala okondwa kuti tikubwera pa Ndipo TV. Likamafika Friday timati, kodi Sunday libwera liti? Ifika liti Sunday? Eh. Tipitenso pajapa. Tipitenso pajapa. Tipitenso pajapa. Ezona, eh. Tikalankhule nkhani za dziko. Tiyambe ndi kuyamikira kwambiri support imene Amalawi akutipatsa, support yapamwamba kwambiri. Tikayenda kulikonse kumene tiyendeko, nthawi zino umati ndingolowa apa, ndichite zinthu mwansangasanga, sizikumatheka. Zosatheka, iya. Sizikumatheka, Afuna iya. basa mulankhule pang'ono. Awo ali iye atayimani. Afuna Ayi, mucheze pang'ono basi. Ndikakumana ndi angakumana ndi ine, mukatiperekere moni kwa Akasakula. Kwambiri kwake. Mukakumana ndi inu, ndiye kuti musamuiwale mnyamata uja. Mukapase mwana Brian Banda. Ndife oyamika kwambiri chifukwa cha support imeneyi. Zoona. Chifukwa chani tili pano madzulo ano? Funso limeneli umalifunsa almost every program, koma ndi funso lofunikira kwambiri loti liziyankhidwa, chifukwa nkutheka kuti ena samatimvetsa kuti timabwera pano chifukwa chani. Timabwera pano udzalalata, timabwera pano udzakwiya. Zoona, nthawi zina timalalatadi pano, nthawi zina timakwiya, koma timakwiya m'malo mwa Amalawi, chifukwa dziko lino la Amalawi. Amalawi wonse, kuchokera ku Chitipa mpakana ku Nsanje, kunkhotakota mpakana ku Mchinji, length and width, dziko lino la Malawi. Ndi Amalawi ali ndi ufulu okwiya ngati dziko lawo silikuyendedwa bwino, sakuyendetsa bwino amene tidapatsidwa ayendetse. Ndi timabwera pano kuti tidzamange mtundu, tidzawuza atsogoleri athu kuti kumene mupitako nkuchiphompho, mutigwetsa tonse ndithu, we perish. Ndipo poti tingapange perish bwanji, zakuti zakuti musiye, muyambe zakuti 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 zakuti. So timabwera pano zapanga play, kuzapereka feedback kwa atsogoleri athu, kuwauza kuti zimene muchitazo sizikuyenda, kapena pakuti pakuti mpowola pamenepo ndithu muganizirepo, pay turn your attention pakuti pakuti pakuona pali zinyasi zifunika mukachotsepo, pali nyasi. So timabwera pano, Brian, uzamanga mtundu, osati udzanena president kaya nduna zawo kaya ku opposition kuti tinawo anything personal. It's not personal, izi nza dziko. Dziko lino latonse, dziko lino sila president okha, nduna zawo, olo ndi akunyumba kwawo kandani. Dziko lino latonse, sila DPP lokha, dziko lino latonse, chifukwa tikamalipira msonkho timalipira tonse. Samanena kuti, oh, azilipira na DPP okha foti na amene aluli dyera, ayi. Amati nonse mulipire msonkho foti ndinu Amalawi. Ndi kakang'onoko kakauti tapeza tayika pamodzi, tizionetsetsa kuti tizigawana moti aliyense azikondwa. So kuti tiawuza atsogoleri kuti ayi, mene ikakekeka simugawa bwino, timawuzira pano, keke simugawa bwino, mugawa mosalongosoka, mukukondera awa, mukupatsa awa, nanga awa odwala awa kuchipatala mankhwala kulibe, ndalama zapita kuti? Taona ndalama museweretsa, mungolembana ntchito zosakhala bwino momwe ndalama zipite kuchipatala. So timafuna opereka feedback pano kuti amene amatilamulira adziwe kuti zimene akuchitazo nzabwino kapena nzoyipa, kumanga mtundu. Ena akhoza kumanena kuti nanga ku opposition iko, kuzipani zotsutsako kuli zambiri, including ku MCP, kuli kwebana kumeneko. Kwambiri. Bwanji simmakhazikika kumeneko? Ku MCP suti timaopa kapena laganize kuti kapena kumeneko sitikhazikikako. Zikachitika timakhazikika ndithu. Monga tidachitira sabata yatha. Sabata latha ndikamba pano mmene tili pano payo tolankhula nditayo ali meeting ku Lilongwe, ili kati NEC executive meeting, akuti afuna apange sort out mavuto amene azochitika mu MCP. Mpakana pawairesi lero we are going live now and then kuwafotokozera kuti kuchitika nchani amene ndi meeting ndikapano ili kati kadachitika. So suti kumeneko timasiyayi, koma chinthu chimodzi, Brian, chinthu chimodzi chofunikira kwambiri choti aliyense amvetsetse, chifukwa ngati samvetsetsa ndiyoti cholinga cha programu iyi sakuchidziwa. MCP, PP, kazipani zina zosaboma sizili mboma, alibe mphamvu, sanapatsidwe mphamvu yopanga chilichonse cha dziko lino, choyendetsa chilichonse cha dziko lino sanapatsidwe mphamvu. 2014 mphamvu zidaperekedwa ku DPP ndi President Peter Mutharika. They are the ones that are responsible. They are the ones that right now they are taking decisions on your behalf. The president right now could be in his office, kankusanjika kuti kulilongwe, in his office signing things about the future of this country. So it is that one who has the power that we must concentrate on, not because we have anything against them. Tikamati feedback, tikamati umanga mtundu, amene ali mphamvu zoti akhoza umanga mtundu, akhoza kutipasa fair society from 2014 to 2019 ndi Peter Mutharika, President Peter Mutharika. Akhala Dausi amafotokozana kuti His Excellency the President. Yeah, Professor. Oh, yeah, His Excellency the President Professor Arthur Peter Mutharika. Yeah, amatero, yeah. Yes, he is the single person who has power in this country to make things happen. The rest of us tilibe mphamvu. Achakwera aku opposition alibe mphamvu, mai Joyce Banda alibe mphamvu, winanso ndani aku opposition kuti timutchule pano? Atupele Muluzi, okay, Atupele ali konko. Akudya nawo. Akudya nawo konko. Akudya nawo konko. Koma upresident si president. There's just one person who we can talk about in this program kwambiri, ndipo we have no apologies to make. The reason is because he is the president. Ndipo mwayankhula bwino. Yes. Chifukwa pamene paja adayenda mmakukamu, "Mundilembe ntchito, mundilembe ntchito, ndidzasamale za inu." Exactly, nkutipasa manifesto. Magalimoto akuyenderawo, nyumba kaya ndikusanjika, kaya nkulilongwe, kumene kusikula Achakwerayi. Yes, kula president amene timamutchula kuti His Excellency the President, amene amayendera convoy, amene amalandira makata akazemba akunja, nkumapanga parade carpet, nda president. Amene akusayina zinthu zokhudza ife dziko lino kuno. Nda president. Amene akupanga, akuphika mapolicy nda president ndipo malawo. Ndalama akatolera MRA, ndiwo amene Ndiwo amene amalamula. Yes, amalamula kuti ndalama tipange chakuti, pangani chakuti, nda president. So as at the moment people should understand this. Sitingamachita kukhala kuti mpakana every week za MCP Zoona, kapena za PP kapena za chani. Amene tifunika tizikhala every week nda president ndi chipani chawo. Amene ali kumphikawo. Afu ali kumphika na amene akugawa ndiwo kumphika. Ndi amene anene kunena kuti nyama iyi ilowere uku. Ilowere uku, uku msapatseko, Zoona. pitsani uku. Zoona. Ndi amenewo na amene ife timagwira nawo ntchito pano, chifukwa kuti na amene ali ndi mphamvu. They are the ones doing things on behalf of the rest of us. Zoona. Not that kuti kwa MCP ko Akadzachokanso, akazachoka tidzasiya. Amene azalowe mbomayo na amene tizamtekesa every week. Aina tizasora inu amalayo. Monga mmene adachitira Joyce Banda, sanazisiya. Timatekesa pana every week. Sitimakhala pano Once in a while. Zoona. Once in a while. Zoona. The reason is because kuti kapena timaopa, kapena kuti timasapota, kapena kuti ifeyo ndife a PP, ayi. The reason is because sali mboma. Amene ali mboma nda President Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP ndi nduna zawo. Nzofunika kuti funso limene lidziyankhidwa Kwambiri kwake. chifukwa ena amayiwala kuti amutharika ndi amene akusamala za ife. Iwowo ndi amene tidalemba ntchito tonsefe imene mmanenera, sitingakhale ku Capitol Hill. Nda pilot amene awayendetsa ndege tili mmwamba 38,000 feet above sea level, nda President Peter Mutharika. Ndili kono ndegeyo ikupanga zake zake, tenera auza, "Ah, iwe mufuna mtigwetsera abe." Zoona, Inu mufuna mutipwetekese, mufuna tigwe mmapiri mukufe, tiusiye moyo iya. Msapange choncho. Tapanga ndizolongosoka. Olo ship, iwo nda captain, tudusa mmafunde, madzi akuti ship ikugwedera, tisauze kuti izi zinthu sisili. Zoona. Tenera auze. Ndipo timachita zimenezi mopanda mantha. Mopanda mantha. Komanso mopanda mantha. Mopanda Komanso mantha. mosakondera, koma mwachilungamo. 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 Nkofunika kuti akuboma adzionera imeneyi ngati akufuna kuti zinthu zawo zikonzedwe. Timawauza kuti apo mulakwitsapo, apo mulakwitsa, mukhoza apo mulakwitsa. Koma pakali pano zoloweka ndi zambiri, nchifukwa every week timathopeza chotera kuli pano fazi umalakwika kwambiri. Zoloweka zambiri. Of course umalakwika zambiri. Tipite ku nkhani yathu ya lero. Yes, tipite nkhani yathu lero. Yes. Nkhani yathu ya lero. Akakufunsani kuti anyamataja amati chiyani lero? Chifukwa wena atu amafika mpaka pojambula, atu akuti wauza akazawo kuti mundijambulire. Fo ine ndatangwanika, mwina ndili kwina kwake. Kaya kwina kochitika, kaya Ndiye kuntchito. Masiku ano nanga si tili pa DStv? Kwambiri kwake. Ndiye kuti amene ali ndi Explorer, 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 ayi. Alinso ina se Explorer nso inanso imajambula. Bwinobwinonso. Kungojambula, mundijambulire. Basi, adzaona akabwera popanda chifukwa, adzayiona yonse bwinobwino. Ndiye mwina asadaonere angu akhoza kungoyimba foni kuti kodi akuti chiyani anyamataja? Mutu wathu wa lero, they are beyond sell date. Yes, sell by date. Ndiye kuti botolo la madzi ngati ili Amalemba kokonzako kuti kuseriko. Musamwetu izi pasanafike, pakangofika pa 31st 31st January 2018, musamweso izi, siyani. Botolo mwagulali, mwina plastic yakhoza kukhala wamoyo, koma zili mkatizi zikupwetekani. Mukadzamwa musamwe pakadzafika tsiku lakuti. Mukadzamwa tsiku limene litapitilira, mudwala kolera. Chifukwa chani tasankha munthu umenewu akasakula? Tasankha mutu umenewu chifukwa zimene zachitika wiki imeneyi. Nkhani yayikulu imene yachitika wiki imeneyi inachitika ku Lunzu tsiku la lero ngati Sunday. Ku Lunzu apresident adali ndi rally, amayitchula kuti developmental rally. Mwinanso that's another point of debate, kuti kodi apresident akamati developmental rally Ya Sunday inde sinali pa development. There was nothing development. Inonso munaona che Aya, simwati dzine chilungamo. Kwambiri. Ya Sunday unali msonkhano wa ndale wa chipani cha Wandale. Ndipo ngati ena amboma amene anapita kumeneko angosokoneza Komanso chifukwa udali msonkhano wa chipani. Komanso Amalawi asamatipusise ife. Amalawi ndife akuluakulu. Zimenezo zoona. Timaona kuti izi, izi yayi, izi koma. Akapita kumulanje akukatsekulira madzi. Aha, developmental rally. Ndipo ifenso pano timayika Live TV. Timayika pa TV. Apresident atilankhule. Mtsogoleri wa dziko akugwira ntchito yake. Atilankhule apresident. Akugwira ntchito yake. Ngati president. Eh? Ngati president akutsekula msewu, timayika kuti awika mwala wa maziko wa hotela ya ma Chinese pafupi ni assembly, timayika kuti Ale anthu ntchito kumeneko. Yes man, oh, ntchito yayikuluti, tisapange masera. Ndiye timayika. Timayika. Ena aonere. Koma zija zakulunzo zinali zandale. Chifukwa chake sidayike. Chifukwa Chifukwa chake sidayike. Amanena Amanena kuti msonkhano wa development, wa chitukuko, koma there was nothing development. Panalibe, zinali zandale zawo zolalatira Chifukwa chake anthu. kuno ife sidayike. In fact, umaruka amamvera ma speech ake wonse anali olalatira. Including anzanu a Dausi. Of course, anali anduna za information, anali olalatira anzawo opikisana nawo ku opposition. Basi, Achakwera amapanga zakuti, Achakwera mwakuti chanchani. Akuti msonkhano sewu udathera. Of course, anthu amawerenga kuti kodi Achakwera atchula kangati. Akuti msonkhano sewu Onse Achakwera akuti zambiri zokamba zachakwera. So development ayi. Anyway, timangodusira kumene. Ochabwino. Nkhani yakuti Ya msonkhano wa pa Sunday sunali sunali wa development. Lezo ndiye I think Amakatsuka mkamwa ku chipani. Aha, exactly. Now, kumene kucha the highlight ya msonkhano wa ndalewo, tukana kuti suka development yo, highlight was the announcement by ma politicians athu amene tikuwaziwa yambira kale, Brown Mpinganjira, Ken Lipenga, Henry Phoya, komanso abusa opuma aku Synod ya Livingstone, not Ya Blantyre. ya Blantyre, amene anafika mpaka nokhala secretary general, a Daniel Gunya, kujoyina chipani cha PP. Now, funso limene Amalawi takhala tikukambirana wiki yonseyi, mpakana ndaona even manyuzi, makolamu, nkhani yake aliyense dealt with that issue, njonena kuti kodi zimenezi zikutanthauzanji? One, ku chipani cha PP ngati amene alandira anthuwo, komanso two, Cha DPP. Cha DPP, sorry, cha DPP, yes. Komanso ku dziko la Malawi, iwe ndi ineyo, zikuthandiza chani? Chifukwa ma politicians akamalowa mzipani, sulamangoti alowa mchipani for the sake of kulowa mchipani. Cholinga nchoti athandize kugulitsa chipani ku dziko lonse. Ndiye sitingakokamba kuti tingothera poti ajoyina DPP basi. No, what does it mean to DPP, komanso even ifeyo, iwe ndine namalawi wonse kunjaku, zikutanthauza chani? Kodi chimene akubweretsa pa tebulo la DPP, chimene akubweretsa pa tebulo ya Malawi, fwa sizithera pa DPP tu, Brian, zitheranso kwa Malawi. Ezona, eh. Akubweretsa chani pa tebulo ya Malawi? Musanapitirire, kodi a Ken Lipenga, a Henry Duncan Phoya ndi a Brown Mpinganjira ndi abusa opuma Agunya akubweretsa any sweetener? Yes. Wakhala kwa anzathu azungu. Amati ka sweetener. Ndiye kuti Kukhala kokuonjezera kuti safuna mwina shuga weniweniyo. Koma angoponyamo. Angofuna kuti mungokhala ngati zakoma pang'ono. Muti imene Sweetener. Aponyemo ka sweetener. Iwe unazonera ku Manhattan. Ku Cardiff. Or ku Cardiff. Paja ndinali ku Cardiff. Kumene mapanga timaponya tima sweetener. Ku Cardiff. Funso nkumati, kodi ali ndi sweetener aliyense? Are they bringing value ku chipani cha DPP anthu amenewa? Brian, sanange funso limeneli, tipereke disclaimer. Timanena disclaimer pano Chabwino. pa Hot Current. Nkhani imene tizikamba panoyi siza personal. Ifeyo we have nothing against a Brown Mpinganjira. Timalemekeza ndale zaka zambiri. We have nothing against Dr. Ken Lipenga, ndi Amalawi. Nothing against Dr. Mr. Poya, umene watchulira, even abusa. Koma kuti tinene chilungamo, nanga si wandifunsa funso. Komanso iwowo ngati akuonera mwa anthu follower, akudziwa kuti there is nothing personal. Komanso nanga si ajoyina ndale? Ndale, you are a public person. Zoona. Ndiye tizilankhula zinthu zokhuza ndi public. Komanso oloonera amene akutionera akudziwa kuti tilibe kampeni kanga kalikonse kumpasa. Ndimafuna ndinene zimenezo. Koma mwachita bwino. Ndibwererenso pano kufunso lako. Wanena kuti kodi awabweretsa chani pa tebulo? Kuti abweretse ka sweetener kamene udaona ku Cardiff kapena ku Manhattan? Funso lakuti ili mbodza, palibe chimene akubweretsa both ku chipani as well as ku dziko la Malawi, chifukwa ndikubwereza bwereza, iwowo joina DPP sangojoina DPP for the sake of it. Ajoina chifukwa cha ifeyo anthu, kuti mwina achite kampeni kapena akomese DPP kuti ife anthu tiione bwino, ikhale yokoma, tidzayivotera 2019. The only value imene akubweretsa ndi morale basi. Pompaja pasonkhano paja kuti tapeza Mpinganjira basi, anthu mmanja wawawawa. That's the only value. Kuti oona adziona ngati kuti zikuyenda. Aha, PR, komanso PR yake yoti it cannot even go a long way to convince anybody to do anything for DPP. So to put it plainly, plainly simple, there is nothing that the four or the three are bringing to the table ya DPP. There is no sweetener imene unaona ku Cardiff, palibe. No sweet. Palibe, palibe. The brutal truth is that zimenezo ayi, nzosathandiza. While they have a right to do politics as any Malawian, they have the constitutional rights to do politics, koma in terms of the value that they are bringing to one, to DPP or to the country, palibe, Brian. There's nothing. What is the brutal truth? The brutal truth Munakambapo za brutal truth. Yes. The brutal truth is that Amalawi tifuna zinthu zanyawani. Tikafuna kuti panopo tibwere pano tilankhulira Amalawi, we want politics ya nyowani, not the politics that we have seen all these years zatitopesa. We want politics, we want to give power kwa anthu andale, not just for the sake of kuti poweryo tiapatse akhale nayo, azitisokosa, azitilongoloza, kaya aziveka pa MBC, kaya president azilandira ukazembe, kaya azitani. Poweryo tifuna kuti tikapereka this time, tifuna kuti agwiritse ntchito mokomera ifeyo, moti dziko lino lizipita. Dziko lino, Brian, lomvetsa chisoni, ndi dziko lomvetsa chisoni. Ndina chilungamo, dziko lomvetsa chisoni. Palibe chenicheni chimene tikuchita choti tikupita patsogolo, kuti ukuona kuti awa akupanga zakuti ndipo izi akapanga zikhala zakuti. Chilipo nchipwirikiti, chipwirikiti kwina kulikonse. Malawi udandaula tsiku lililonse, chonde ziphuphu, chonde dziko lino tonse tiziona koma, chonde ntchito zogawani bwino, chonde ana athu angopita ku university, ubwerako ntchito sizikupezeka. Kodi makampani simungathandize kuti makampani azigwira bwino ntchito zawo kuti kapena athandize dziko? Chonde tayesani, bweretsani investment dziko muno, apange create jobs, ana athu apite pantchito. Sizikuveka. Zimene zikuchitika zomwezo, same things, zingobwereza, repetitive. Ndi for zimene zozo Amalawi atopa. And one thing chimene Amalawi atopa nacho chonena kuti same old faces. They are tired. Zoona. They are tired. We can't have same people, politicians. Tinayamba kale ka 1994, tizikokamba anthu amodzimodzi. Zoona. Then they should move from this party to the other, to the other. Ife tizingowalondola mavina kule. Zoona. No. Pamenepo mwakamba. Tatopa So mmene with same faces. We want new stars on the political scene. Ndezipani zikatithandiza, they should unearth new stars. Mmakampani muli anthu ambirimbiri ogwira ntchito bwino oti akhoza kuyendetsa dziko lino, ubweretsa nzeru za nyawani. Even mboma momwemo muli ma civil servants well educated. Tell them to retire and join politics. We want new faces. We are tired. Tifuna kuti zipani zikamanena kuti, "Oh, tipanga rally, ndipo ku rally kumeneku tikubweretserani anthu," tifuna tizive kuti Dora chakuti Zona. Or wakuti wakuti Eh. is an expert in finance. Zona. He's an expert in agriculture. Zona. He's an expert kani chani, whatever it is. Olo zamulengalenga. Olo zamulengalenga. Amadziwa mmene zinthu zimayendera. Olo za mining. Olo za mining, he's an expert in mining. Ndiye umanena kuti amenewa akaganizira kampando. Mwina adzabweretsa nzeru za nyawani. Zona. Nzeru za nyawa. Komanso tanyamata akasa. Zimene munenazo, Brian, tunena zimenezo kumene. Tanyamata. Toti tikayima nkumanena Nkumalankhula, nkumanena zinthu za nzeru. Zona. Umatiphunzitsa kuti mukamba za mining itu uchita kwake 1 2 3 4 5. Zona, What do we need kuti tipange develop mining sector, chakuti chakuti cha zimenezo, nkumazenga, nkumayika ma policy ya zipani, nkumatibweretsera ife kuti ifeyo mukatisankha tili ndi uyu katswiri kathu watiuza zakuti, this is the policy that Zona, that's what we want, not kuti tizingoona nkhope zimodzimodzi. Tatopa, Amalawi. Please. Zona. Tatopa, tatopa. Nanga 1994 gulu lake lomweli ndacheya. Kuchoka pamenepo ndi a Bingu. Gulu lake lomweli. Kenako PP. Omwewo. Omwewo, omwewo. So what new thing can they bring? Ndiye lero abwerenso. Namutali. Funso, kodi ngati funso lovuta? What is the new thing that they can bring that they didn't bring kumbuyo koseko? Iyayi, ngati yankho lake lapatali, lankho lake lakuti they are bringing food on their table. Aha, ndiye zimenezo ife amaliza titopesa. Zona. Zomanena kuti government ikhale ngati gravy train, kuti umu ndipo muli kudya umu, odi mkwere nawo. Zona. Tatopa, Amalawi atopa kunjako. Zona. Ife pano talankhulira, atopa Amalawi. Zona. Malawians want something new, please. Zipani, kakuli DPP, kakuli MCP, tipatseni new Nkhope stars. zina. We want new stars. Nkhope zina, abale. Tipatseni new stars. Simungapite pa msonkhano kumagwiritsa ntchito misonkho yathu Ndiye nkumanena kuti pa MBC. Misonkho yopereka tonse. Nkune kuti tabwera ndi anthu ake awawa. And the whole week basi poko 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 poko, tiziva maina amwezi modzi, and you think we're going to excite Malawians? No, simple, you can't excite Malawians. Zona. Ndi zomwezo zakalekale. Please, ndikubwereza bwereza, Brian, zipani, they should look for new stars. Amalawi tilipo ambiri, 17 million. Zona. There are people that can deliver this country from the Zona, jaws of poverty. Ndipo ndinene kunena kuti chifukwa choti takakamira ma players okhaokhawo. That's why tuli kasokolo. Olo panopa akabwera ku DPP yonse. Apanga chani choni? Palibe Zomwezo zakale, zomwe zakale. Zona. Zoti it hasn't solved us, I mean, helped us in any way. It hasn't solved any of our problems. That's why umphawi kupitirira kumidzi, umphawi kupitirira. Nobody has an answer. Nobody has an answer. It's the same things. So simply put, Brian, Amalawi atopa. Ngati mwangotipeza kumene, tikukambirana pano, they are beyond sell date. Yes, sell by date. Sell by date. Sell by date, yes. Kuti katundu mutionetserayi. Iyayi. Ayi. Ayi, anapanga expire, anapanga I think expire. that's a better way. Anapanga expire. They have expired and avomere. This is not personal. I mean, they should accept we have expired. Let others bring new faces, bring new stars. We want new stars. Even kumpira sutimaonera nthawi zonse Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo akutha, Ronaldo ku Real Madrid. Zona, akutha, Messi akutha, nanga sakukalamba? They will bring us new stars. Abweranso ma stars. Uona World Cup imene iliko chaka chinoyi, kukhala new stars. Zona. Kubwera ma new stars, kuti ka player kakachoka kuti Zona. kamasera ku South America. Ndiye that's what we want in our politics. Zona. Tufuna new stars, not the same old people. No, we are tired. Sitingatukuke chonchi. We haven't. These people have been there since 1994. What have they brought to anybody? They have been ku UDF, they have been ku DPP, ku PP, and then back to DPP. What have they brought? What is it? What new thing have they brought? Ena nkumafunsa akasakula kuti Yes. mungoyang'ana okhawa alendo abwera ku DPP wa. Nanga ku MCP asidiki Mia Chimodzimodzi. sadayende kodi? Chimodzimodzi, Brian. It's the same story. That's why I'm saying, I'm not just meaning, I'm saying zipani zonse, give us new stars. Munanena choncho. Give us new stars. Stars. Yes. We want new Ena stars. ena adodeko. Yes, we want new stars. Tione dribbling yake kuti Atitengera kuti. kudamwetsa Exactly. kapena samwetsa. Exactly. Chite break bwana. Yes, and education. Ngati mukungotipeza kumene, mukuonerayi ndi Hot Current. Ndine Brian Banda, akulu anda George Akasakula. Tikukambirana nkhani yofunika kwambiri. Anthu ena amene akuyendetsa ndale zathu, there is need for a complete overhaul. Ngakhale galimoto imene amanena kuti koma injini iyi ikhala ngati imveka ngati ikunokola, Yes, tiye tipange tisinthe. Yes, tipange Ndi overhaul. Amayitenga ukachotsa zina mmenemo. Zoyipa zonse kuyika zanyawani, ikamabwera ili chuwi. We'll take a short break. We'll be back in a moment. Ngati mukungotipeza kumene, tikulandireni. Ine ndi Brian Banda, anzangawa ndi a George Kasakula. Tikukambirana pano nkhani yofunika kwambiri. Katundu akugulitsidwayo adachita expire. Kodi lero a Mutharika anganene kuti kulowa kwa Mpinganjira, a Duncan Phoya ndi Agunya ndi a Ken Lipenga apeza mavoti? Mavoti akakapeza kuliko moti zoona iwo a president plus a DPP angaganize kuti Amalawi adzavotera foti a Mpinganjira wajoina or a Ken Lipenga wajoina? How, Brian? How can that happen? How can somebody think kuti because chipani chino tatenga Mpinganjira, a Lipenga, Phoya ndi anthu adzativotera? Chifukwa chake chani? Anthu atopa kuti ni zinthu zimodzimodzi. They represent the past. They represent the past. And let's say, for example, a Brown Mpinganjira, kwawo kumulanje kuli ndani panopa? Constituency yawo aluza kawiri the past elections. Kulakonwa. Yes, well, no. He's been beaten by Kondwani Nankhumwa twice. 2009, that's when Kondwani Nankhumwa went to parliament. 2014, he even beat him with more votes. So iwowo ma strategists a DPP akhala pasi, amanena kuti what value are they going to bring on board? It's misleading. Usawerenga usayiona game. It's misleading the mood mudziko, kusaona kuti Amalawi chimene afuna kuti apeze nchani, ndipo kuti atipase mavoti awo titani? Is it by bringing old people that have outlived their usefulness? No. Some of these people retired. Brian Mpinganjira retired. He said, "No, ndamba zolalika, ndatani." People said, "Fine, that's fine." So zachoka paliso. And what value, maybe the question that DPP must, what value are they bringing? Would someone vote for the president to have another term or for the DPP to have my MPs in parliament simply because Mpinganjira has joined them? I don't think so. I don't think so. Very fine. Ndipo kutalitali. I don't think so. Sizingateke zimenezo. Kutalitali. Kutalitali. We need new stars on our political scene. This is the point. Ngati zipani poyamba paisu umapanga summarize. If there's a take home message for parties from this program, Hot Current today, we want new heroes. We want new heroes, new stars on the political scene. Ena nkhope zinazi zatitopesa. Ezona. So the party that is going to bring new stars, real stars itu, real stars, osati amasera, ogwira ntchito, odziwa zimene akukamba. If they bring them on board, aona Malawi imene achitire. Akamabwera pa misonkhano ikubwerayi nkumanena kuti takubweretserani anthu, adzibweretsa anthu. Yes, we want new orators, new chiyani. We want new people. We want new people azitipanga mesmerized kamene to komatu this one is talented. Uyu ndiye wandale uyu. Ezona. Uyu wandale uyu akukamba za nzeru. Ola president sanalankhule, umuyimitsa nkulankhula za nzeru, not same old people we have heard for so many years. Tatopa Amalawi. Dziko lili la anthu ambiri. La anthu ambiri, Mwanena kale, yes. dziko lili la anthu ambiri. 17 million. Kuli tanyamata, timadokotala, anthu oti achita specialize. Ma professionals. Ezona. Zoona, ma professionals, people that akudziwa chimene akuchita, people that can make a difference, take this country forward. Olo aona azichita inspire Azipanga confidence. Inspire confidence. Akamakuuzani kuti, oh, mukamba za chuma, chuma cha dziko linotu chimavuta pakuti, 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 pakuti. Ngati mufuna kuti mpange create jobs, timapanga chonchi. Ngati mufuna kuti muonjezere tax base, amene simukwerekani misonkho iyi, ndiye tionjezera tax base, tipanga chakuti chakuti. Osati same old faces zoti zatitopesa. No, Brian. So there's no way somebody is going to vote for the president, and this is the simple truth, is going to vote for the president kuti a president apase term ina, ndavote chifukwa kuti a Mpinganjira join chipani. Never, it can't happen. Kutero ku uthengawu upite kuphiriko. Yes, upite kuphiri, straight kuphiri. Ndipo ngati walemera, angochuna. Yes, komanso azipani zinazi, MCP kakuli PP, it's the same message. Zimene zoona. It's the same message. We're not going to spare them. It's the same message. We want new stars. Ndizotheka kuti tikhuzopeza anthu ena ochita ndani. Inu. And dzikoli, mwanena kale kunena kuti ena awo adakhala mboma kuyambira 1994 94. ndi amuluzi kuti chinthu chanyuwani. Kudabwera apita abingu ajoyina, abingu apita, kwabwera a Joyce Banda, ndiye tikuda, ndiye kuti ali chipwirikiti kumeneko. It was just a collection of people and the center was In a gravy in train. a gravy train. Ungo uyu achoka uku, achoka uku, achoka uku, achoka uku, ukhala pamodzi. Tingodya nawo. Tingodya basi. Tingodya nawo. Zidapita zicha, lero abwera apita Mutharika, omwe onso azibweranso. Chifukwa anakhala kuti ali ndi integrity, akadanena kuti ina ngasi mdali ndi amayi ake, ndiye ndisaoneke ngati woyendayenda. Yes, it's the gravy train. Ndiye Amalawi, we're not interested in those things. Zimenezo zoona. Chifukwa for the past 20 years or so we haven't seen any improvement because of those things. In fact, zimene zabwereza mbuyo, because it's like we're having the same people, the same mentality. The same mentality. There's no change. What new ideas are they going to bring that they didn't do when they were in government? Nothing. Why can't you try other people? So it starts from Olo maunduna amene, olo maunduna amene, tatipatsirana anthu ena. Olo ku DPP komweko kuli anyamata wena Ambiri mbiri, Brian. Ambiri. Sindikunena kuti akatenge kunja iya. Ambiri mbiri, Brian. Mu DPP momwemo. Ambiri mbiri. Why should they go for these political dinosaurs pamene anthu ambiri mbiri aliko? Dinosaurs. Dinosaurs. Yes, true, Brian. It's not personal. That's the fact. Zoona. Chifukwa mu DPP momwemo muli tanyamata, tatsikana, azimayi oti kuwapatsa kuti tathamangani apa, Athamanga, yes. Athamanga. Alimo magear box, magear box odziwa ntchito kuti munthu akamagwira ntchito kuti Koma apoto. lero mwabweratu motomoto. Mabwera moto. Gearbox, ma gearbox amakonda ndi nzanga nagwira ntchito, malemu Edward Chitsulo. Aha. Gearbox. Ukakhala kuti ndiwe wadzitho pa ntchito, amati gearbox amene ucha kumpasa ntchito, ayidayivira nkuyitakasa nkuigwira nkupereka maresults. Ine ndikunena kuti a Brown Mpinganjira, a Henry Boya, abusa Agunya, ndi ndani, ndikuiwala ndani kuti? Alipo four tu. Ndi akene Lipenga. Nthawi yawo idalipo. But Nthawi yawo idalipo. Sangatithandize. They had their chance, they did it. So what difference are they going to make? Mu DPP momwemo, mu DPP momwemo muli anyamata, ma accountant, anyamata zinthu zosiyanasiyana. Magear box alimo mu DPP, alimo. Ndipo pokakamira ma political dinosaur, Zithandiza ya anyamata ena angokhumudwa kuti ananga ife nthawi yathu idzabwera liti. Yes, they don't bring any value to the table. They don't. Kodi zipani zimasemphana nazo bwanji zinthuzi? Where do parties get it wrong? Nkusazindikira kuti chimene chimavuta mmalawi munomo kuzipani zathu nkuti palibe kuthekera kuchenjera muzipanimo, nkuzindikira kuti voter wa 21st century Malawi akufuna chani, chimene akufuna iye nchani. What are the issues? What will make somebody to say, "Ine ndivotera DPP, ine ndivotera MCP, ine ndivotera PP," both ma presidential candidates as well as ma MP? Chingampangitse nchani? Akuganizabe kuti o chimene chingampangitse nkuti titenge manemu akale. Imakhala ngati circus, kuti o lero tipanga iyi, tiyendaso tipita town iyi basi, atijoyera kuti same names zosathandiza. Malawians are not interested in macircus ngoti basi o lero tipite uku, o tipite uku, tipite ayi. We want new faces. So the parties get it wrong, sakumudziwa voter wa 21st century. Mudanena sabata ina kunena kuti kuopsa kwa 2019, chifukwa 2019 ya voti yake ikhala yoopsa. Kwambiri kwake. Kuopsa kwake nkwakuti ana amene abadwa kuyambira zaka za 2000, Yes, ma millennials ali mdzina lawo. Statement yoopsa kwambiri. Ali mdzina lawo tu, ati ma millennials. Ma millennials. Yes. Ana amene abadwa kuyambira 2000 avotatu apa. Tsopano ma millennials muzikapatsa nkhope zomwezo? Ayi. Ah, andi ma millennials nthawi imene mwina ali standard 8. Komanso they're not anthu amene amwina anali komanso maminister. They're not even interested in faces. There's one thing that those people will be interested Ma in. millennials akufuna mabando ochipa. Ma millennials They want the jobs. Akufuna munthu anene kuti mukatisankha ife, intaneti iliko idzakhala yochipa. Pokopoko, idzakhala pokopoko internet. Idzakhala pokopoko. Ndi zimene takufuna. Millennials sakufuna kuti akanena kuti, "Ah, takubweretserani a Brown Mpinganjira, takubweretserani a Duncan Poya." Sakufuna zimenezo ma millennials. Afuna good jobs. Ntchito Afuna kuti zabwino. akamaliza akamaliza ku university, kaya kuma technical schools, kaya chanchani, they want that life yoti adzakhale ndalama mthumba mwawo, azitha zimene umanena za ma units, kachani. Yeah, They want internet. Internet. Afuna jobs. Aufunanso tatswaitswai tabwino. Yes, they want simple, adzitengana ndi anzawo kumakadya ma lunch. Simple, chiyani zabwino. Simply put, they want good life. So somebody who can promise them kuti good life yozakhabo, tikupangikireti ntchito, then that one is going zimene to zigwire pa masankho a 2019 si mayina akalekale. Record yoti yakumbika. Scratched. Siyimba tu. Ayi, zimenezo zoona. Siyimba paja yoti yapangirisa, siyimba, imangocho ibe basi nedilocho mango. Ma millennials akufuna ntchito, akufuna mayendedwe abwino, akufuna azidya bwino. They want a Malawi that is going forward. Amawerenga kwanzawo kwina kulikonse. Zoona. Amawerenga, amaona, oh, these are what millennials ku Japan, millennials ku US, millennials ku UK, mmene aonjoyera zawo. And ma airlines akuti afika mpaka boma achita target ma millennials. Tima fare tabwino sa ma millennials. Ma millennials samakhala even mahotela azindikira kuti ma millennials safuna zambiri, angofuna bedi ndipo ika laptop Or iPad, yes, certainly. Safuna zambiri ma millennials. Certainly. So parties are getting it wrong pomaganiza kuti akamati basa masekas, akamati basa omwewo woti aziwa kale, they are not making any difference. Palibe pina akuchitapo, ndipo 0 pa 10. There's nothing that they are doing. Ndipo in this computer age simungakatenge munthu woti olo typewriter sakuidziwayi. Ino ni nthawi, if you want to ask me, Brian, ino ni nthawi ya serious soul searching for parties. Zimenezo nzoona. Kumetupirako 15 months before chisankho, panopa sibwezi zipani zili busy utionetsa same tired faces, no, awo atijoyina, therefore ife tikuchita bwino, no. Kwamveka salu ngati ana mwana. Zazi zakulukutu ndiponso zamkulukutu. Zamkutukutu. Zazizi. Mwayankhula bwino. Zazi. Zazi zosazuna, zazi zamkutukutu, zongofunika utayo kuliwe thobwa ama limakhachocho thobwa limakhachocho thobwa. Ngati mwangotipeza, ndikukudulani dala ngati mundipalamulitsa. Chabwino. Mundipalamulitsa. I think tengere ku break, tengere ku break. Ngati mwangotipeza kumene, programu iyi dzina lake ndi Hot Current. Monga mukuonera muno motentha muno. Mwaotcha kwambiri. Ndipo ife muno timangonena chilungamo. Ngati mufuna kumva chilungamo, ndi chimenechi. Ku DPP komweko, kaya ku MCP, kaya ku PP, kuli anyamata. We want new heroes. Ndale za masiku ano sititengeratu kuti abombo yanga adali akuti, Ayi. adali chakuti. Ayi, zawo zimenezo, ife zimenezo tikudza. We Zimenezo want zoona. new heroes and new stars. Tichite break pang'ono, tibweranso posachedwa apa. Programu ya The Hot Current, muno mopsa kwambiri mu Hot Current. Tilibe chibwana muno. Mocha, mocha kwambiri, simasewera. Muno sititengera kuti kawa ndankolo. Iyayi. Timangonena It's a moment of truth. A moment of truth. Moment of truth. Ezona. It's a moment of truth. Tibwereze kunena kuti tilibe nawo chimangawa. Iyayi. A Brown Mpinganjira, Ayi, ndamalawi. Aboya, Ndamalawi azathu. Ali akeni Lipenga ndi abusa opuma Agunya. Koma ife tungonena chilungamo. And my deals, see, it's not personal, it's not at a personal level. We are talking about the future of the country here. Tukamba zomanga mtundu pano. Tumanga zomanga mtundu. Tumanga zomanga mtundu. Ezona. Yes, so it's not personal or tikana because kawo ndineyo it's not personal. Zimenezo It's zoona. the future of the country we are talking about here. Anzathu. Akutukuka. Ndipo timakamba kuti mayiko amene akutizungulira, ukapita kumaona kuti ayi, kuno zinthu zikuyenda. So, apita patsogolo. Chifukwa chokunena kuti they have done away ndi zinthu zachabechabe, zosathandiza, zoti zingova basi. Dzikoli Ma circus ayi, anasiya. Dzikoli kuti lipite patsogolo, siziziya. Sitikufunika akeni lipenga. Ah, ah. Adali ndi nthawi yawo, adapanga. Tiyeserena. Sitikufunika a Brown Mpinganjira. In a country kumene kuli anthu 17 million, sitingamangokhalira zokhazo. Ayi, we need to change democracy. Over 20 years now, there's no meaningful Pala Liberia pomwe ayika ma player anyuwani. Change. Change. Change, change, new faces. Kodi timakamba tisanapite ku break kuti kodi pamene akulakwika mpati nanga with about 15 months tisanakavote, kodi zipani zipange bwanji? Ine ndona ngati kuti inoyo nayiyambaso ni nthawi ya soul searching ya zipani. Bwezi panopa zipani zikukhazikitsa ma think tanks, makomiti, to put it simply. Inu yang'anani economy, inu yang'anani agriculture, inu yang'anani health, inu yang'anani energy, inu yang'anani mining. Mukapanga zimene zozo, mbwerese zinthuzo tizione, then tikazitenga, tikaziona, tipite ku policy convention, tikauze anthu athu, ma members athu kuti this is the thing that we are taking to the country. So economy, for example, economy yathu nchipwirikiti. Kwina akuboma luzolo zili bwino, ma interest rates ali down, oh, inflation ili down, oh, kwacha is stabilizing, ndipo yapanga even not even, it's actually firming. Tangokhalapo ipo ndi situyendaso, kwacha ili bwino. Ndiyo kuona kwinaku chipwirikiti, expenditure. This week timakamba nkhani ya public debt, for example, domestic, both domestic and foreign. Takamba this week, is that sustainable? It's not sustainable. Ndiye bwezi zipani zikuona zinthu ngati zimene zikunena kuti tsono ifeyo mukatisankha, this is how we're going to manage public debt. And they cannot go kumaka kumana ndi Amalawi ndi nkhope zake zimenezi. Iyayi, panopa Amalawi sakufuna ma circus, Brian. We are not, we don't want ma circus kuti tiziva zomwezo. Panopa we want plans. Oh, for example, expenditure yaboma. But there's a lot of wastage. Akuti chani azipani iwo atakhala kuti 2019 Amalawi apasa mphamvu, azapanga bwanji? Civil service, for example, it's bloated and it's being bloated every day. Maudindo umangopanga create, not creating position. Mwapeza kale munthu, mukapanga create position, the effect is that payroll yaboma is being bloated unnecessarily so, unnecessarily so. A president ma assistants awo ambirimbiri achani? That's money. Ena sangokha amangokhala. That's money. Ena amango mwina amuthalika adonana nawo chaka chatha. Yes, akukhale basi ngati pa Facebook umalemba zinthu pa Facebook chani chani zosathandiza. We are paying them for that? Zoona. To be writing on Facebook? Ayi. Umakhali ma alias ambiri, also known as owakuti owakuti, umalemba zinthu pa Facebook, umanero abrani kodi apanga chani, basi umanena maboza pene popo. Really, can we be paying them to do those things Zoona, against the innocent Malawians? Zoona. So we want Kukhalira kuti tukwana daily. Kukhalira kuti tukwana. So plans, what are the plans? Economy, MCP ali ku opposition, PP ali ku opposition. Iwowo 2019 tapatsa mphamvu, economy chimene adzapange nchiyani? Ndiye nkumanena kuti ine nzayang'ana line by line, budget line by line, department by department. Some departments are not even necessary in government. You don't see their value. Zoona, koma daily ma allowance. Ma night. Taxpayers, that's money. Ma night. Ndi chipero chino. Zoona. What happens in the end? Basi zumavuta ndalama. That's why boma likukongola. It's because they are unable to balance the budget. Mpaka 1.9 billion. Yes, they are unable. Ngongole. Yes, ndiye akuti kumene kuti it's sustainable. How can such a debt be sustainable? It's a lie. He's lying to the country. He's trying to do PR, but very, very serious issue. Umanamiza Amalawi kuti it's sustainable. What kind of debt is that? Ndimafuna ndinene kunena kuti ngati akuganiza kuti Amalawi awavotera nkumabweretsa nkhope zake zimene tatopa nazo kale. Ayi. One, we want new heroes, new stars. Two, Ma gearbox. Ma gearbox. Ma gearbox. Akabwera ma gearbox yo, na amene azatiuze izi. Na amene sangatiuze na Mpinganjira izizi. Zimene Fana tuzapo kale sitinazikhulupirire. Akeni Lipenga And it did work. Akeni Lipenga was a finance minister. So many things they did work. We still have our poverty. We still have our bloated civil service. Zoona, We still have the same culture of kuwononga ndalama kuboma, Zoona. ma allowance kachani. Sangatiuze za chilendo Za pano. chilendo. We want new gearboxes. Ine pamene ndimafuna ndikhazikike, ndiponena kuti DPP, MCP asayang'ane kutali. Asayang'ane, achedwa nazo. Ku DPP ko kuli, there was a guy who came here, blue akuti Blue League. Anyamata ophunzira bwino ali kumeneko, amakumana kumeneko. Ali kumbuyo kwenikweni amene achinoona kuti ku Blue League. Angowayuza kuti azili anthu pa Facebook. Basi, mango apatsa ya mayunit. Aha, mabando. Mudzitukwana. Kuti muzitukwana pa Facebook, mzenero a Brian Banda o apanga zakuti o atani zasanza ya. Oh, that can take the country forward. Ndipo ine ndakakhala ku Blue League naloletsa chibwanazi ayi. Mutibweretsera anthu omwewa, ife tilipo. Agwire ntchito, apeze ma gearbox, abwerese apange thrash out thrash out policies, atiuze kuti chakuti, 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 zapanga chakuti, chakuti, not chisawawa chochitikachi chonena kuti tizikhala basi ife pe tizionera TV, MBC, tizionera nkhope zomwe tazikhala tiziona the past 20 days zachani. We don't need that, we don't need that. Si zinthu zabwino. Sosathandiza. Nthawi yatithera, akundiuza apa, nthawi yatithera. Kodi nthawi yatha? Eh, koma nthawi yatha, nthawi yapita. Yauluka tunayonso nthawi. Ulunakasere munabwera ndi mabombatu, gearbox, chiyani. Muyimaliza bwanji nkhani yaka? Kumaza nkosavuta, Amalawi. Pali mawu amodzi amene tikufuna: change. Ndipo change chimenechi chiyambire kuzipani. And zimene zikuchitikazi so far, we should not be hopeful kuti we're going to get that change unless we speak about it like we are doing now. They want, afuna azidyesabe galu. Ezoona. Afuna kuti Amalawi azidyabe galu. Every election ikabwera, basi zingokhala kudya galu, anthu omwewo, anthu omwewo, tizingofa zimodzimodzi. No. Komanso ine ndikuona ngati chikukula kwambiri ndi ndale zakumtundu. Ana ngapopeza uyu ngwathu, ndi asavutike. As you said, kumachita okhala okambirana kunena kuti kodi ndiye tipange bwanji nanga, popeza Akasakula adatithandiza, ndiye tipange bwanji, ndiye amuhara kumeneko tayang'anani kaudindo. Change. Chifukwa if you can see, ndi ndale zakumtundu zikuchitika apa. Ndiye Brian, the way forward is very simple. Amalawi afuna munthu amene apanga break from that past you are talking about, breaking from the past. Ezoona. This culture has not taken Malawi anywhere. Ezoona. So we need to break from such things and osapatsana maudindo chifukwa chomverana chisoni. Yes, so and this is numvera chisoni. Ndikumvera chisoni. Ndikumvera chisoni. Akuti amene akuti khanga kumene sizili bwinobwino, apa sinde. Khanga tavutika. Ndi ngati afuna tunanga alowe. Ayi, it's not pity. Kodi aMutharika alondola? Tikumva kuti mwina kukhoza kubwera reshuffle. Alondola akayika ena mwa anthu amenewa pa mipando? Azake waidziwa kale, Brian tu. Ndiye imene ndiye blunder. Apapa angojoyina chipani, ndiye munthu uza kuti apiteso kuboma, ndiye blunder tumene. That's ndiye blunder. Pesa program say takamba za blunder kuti izizi sizithandiza dziko. Ndiye mukayikeso mpaka na mu cabinet. Ayi, sangapange zo president. Sangapange? Ayi, sangachite zimenezo, sangapanga, ayi, sangachite. Are you sure? Ayi, sangachite zimenezo, sizitheka zimenezo, sangapange. Aganza chavuta nchani? What are they going to come to fix? Aona chani? Ndiye sono tizinene kuti zimene zachitika, ndiye zimene zongofuna kuti uthandizane kuti basi tipasane ma VX, wina azikwera VX. Muzitenga mafuta aulere. Aha, mafuta aulere, azikwera VX. Otherwise, in terms of value, value, value to Malawians, there's none there. There's no value. Zachita expire zinthuzi. We need Zachita expire we need a zinthuzi. break from the past. Zachita Ndiye expire. kuthawa ngapa. Mwamaliza bwino. Break. Tikufuna mtsogoleri amene adzaphwanye izi zongobweretsa okhaokhawo. Amene poyamba campaign iyi alongosola, eh? He will do a proper campaign where he's going to go for issues, not the old faces. Then after that, plan yakeyo akazabwera brave enough to implement it. Ine ndimafuna ndimalize nkunena kuti chimene Amalawi akufuna, akufuna ndale zatsopano, mayina atsopano. Exactly, change. Ekusintha. New way of doing things. Yes, exactly. Anthu tikukamba panowa tidayamba kuwamva 1994. Zatopesa. Yeah. Palibe chachilendo chimene Ayi, angapanga. there's nothing new and exciting. Komanso kumaliza kwina nkonena kuti ine ndikukhulupirirabe kuti ku DPP komweko. Kuli ma gearbox. Kuli ma gearbox. Aliko ma gearbox. Anyamata oti akhoza thamanga, anyamata ena amene mungumapatsa ya ma units wakuti tapeza ni kadata kabando. Kuti mzilemba zili pa Facebook. Ayi, this is not the way. Use them better. There is a better way of using them. Ndipo ngati iwe ulipo nyamata ukutionera pano, umalandira nawo ya ma units kuti udzitutukwana pano, zikutsamwa ndalama zimenezo, zimutsamwa. Zosathandizanso. It will not take this country anywhere. It's a waste of time. We need to break from the past. Change, Brian. Change is coming. Yes. Ndipo 2019 tiona zinthu zanyowani zimene tikufuna. Atibweretsere ma Ronaldo atsopano. Aha, azizadoda. We want the new Felix pa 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 pa, oh, ka star kanyawani. Kakhala pa nsonga aku tsekulani. Zona, Tivere ka star kanyawani kalankhula lero. Ezona. That's what we want. Chifukwa onsewa mukhoza kuona kuti adalephera ndale 29 2014 ija onsewa they lost. Ndi abweretsa zinthu za nyuwani. Kwawo konko, their own people. Adawakana. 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 Yes. So what new thing are they going to bring? Imene pamene pakwani. Ataya. Komatu ndikuyamiketu. Tapenda thokoza. Gearbox, china chimaliya. Dinosaurs. Ma political dinosaur, ezona. Expire. Ezona. Sell by date. Ezona. Inapita kale kale. Ezona. Oh, yeah. Lero munabwera tu mwamphamvu. Mwadero. Lero munabwera, lero timatika player adali mu form. Tikatere ndiye kuti tafika kumapeto a program yathu iyi pano pa wireless yakanema ya Times. Tikupitirira kukuyamikani kwambiri ndipo sitikusiyani. Iyayi. Pamene tikuyandikira ku chisankho, pamene mukhoza kuchita fact check zinthu ndi pa Hot Current. Malo ano, malo ano. Ngati mukayikira zinthu kuti mufuna mumve kuti kodi zikuyenda bwanji as we go towards 2019, chilungamo muchipeza pa Hot Current. Kulimesa otsazika anthu ankhani abweratu. Ndemanga zanu zikutilimbikitsa, timalandira, we can't, ma email akumabwera ambiri. When we have time timayankha. Uzabweretse imodzi, ziwiri. Komanso ziyankha. Ezona. Tiziyankha. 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 Now tizikuyankhani. Brian Banda @bnltimes.com. Kuli programu ina madzulo ano 8:30, the Bottom Line. Very good program. You might want to watch that A one. very good program as It's a well. very good program, Very isn't good it? program, yes. 8:30 tili ndi program ina tikuiti Bottom Line. I want to invite you to join us at that particular time. Ine Brian Banda, mzangayo ndi George Kasakula, wishing you the very best of the Sunday night and goodbye from Blantyre.